Price tuag at Jasper Payne, ond Fofana mor ffisegol yn cystadlu. Pwysau nawr ar Kieran Williams. Williams yn colli'r frwydr! Oh, yn erbyn Florian Jonshan. Y bel yn syrthio'n garedig i'r blaenwr ar ei drod chwith, ond yn methu cremanu'r bel o amgylch Rhys Wilson. Cyfle gorau'r gêm. Flint yn cadw ei lygad ar y bel, ond Bevan yn ei dwyni oddi ar Burke, yn tynnu'r bel yn ôl. Broc! Y bel yn gwyro'r arbediad yn dda unwaith, dwywaith, ac oedd hi ar y linell yn wirthiol. Gwaith gwych gan Jack Flint, y perygl ddim drosodd. Mae yna sgrechen am gicor smotyn gan chwaraewyr Llansawel. Ergyd Broc yn gwyro, dyna oedd yr arbediad cynta, ond oedd dwywaith tair gwaith mae Jack Flint yn atal Llansawel. Cystadleuaeth yng nghanol ca am feddiant. Walters wedi dod yn ddwfwn ond ildio meddiant a Marriott y bas ymlaen at Reeves. Dim cam sefyll, Reeves i mewn, Elliot Reeves. O, oh, arbediad ragorol gan Rhys Wilson. Elliot Reeves yn glir mewn ar gôl. Ond gwaith arbennig gan Rhys Wilson yn dod oddi ar ei linell. Phillips. Y peniad lawr, o, cyfle arall i Reeves, heibio'r postyn yn eiliadau ola'r hanner, y Flint sydd wedi dod agosa, ond mae'n parhau yn ddi-sgôr. Phillips, ar arwydd, yn uchel. Peniad Rhydd yn taro'r bar gan Harry Owen, y capten, i geith y ail gyfle, bel yn cael ei tharo lawr, ac am ddiffyn Llansawel yn ffodus i ddianc. Jones. Jones. A'r bas ymlaen. Jonshan, dim cam sefyll. Jonshan, o, oh, ac eto gwaith gwych gan Rhys Wilson. Jonshan yn rhedeg yn glir, un yn erbyn un. A gwirthiol eto gan Rhys Wilson am yr eildro y prynhawn yma yn rhwystro ymosodwyr y Flint. Ymffwni. At Hughes. Hughes yn chwilio am y rhediad gan Reeves. Reeves yn cyrraedd yna gynta, a mae Reeves yn sgorio ac yn rhoi Flint ar y blaen. A'r prif sgoriwr y tymor diwetha, Elliot Reeves, sy'n cael y gol holl bwysig yma. Demery eto, heibio i Lee, croesiad da, peniad pwysig gan Harry Owen. Ricky Lee Owen, peniad, gol! A'r sgoriwr yw Cian Jenkins o bawb, y cefnwr chwith. Y croesiad yn chwip o ergyd. Ac yna Cian Jenkins ar y postyn pella yn penio lawr, heibio i Jack Flint. Ricard i Ben Lan yn bwydo Caleb Demery o sgiliau hyfryd gan Demery. Demery yn chwilio am le i ergydio. Mae'n gwneud hynny! A'r ergyd isel yn cael ei harbed yn dda. Cymerydwyaeth y dorf yn dweithio chi pa mor falch o'n nhw a chyfraniad Caleb Demery, yr eilydd ar y ca. Dyma'n 19 mlwydd oed. Ricky Lee Owen i'r llawr. Dim trosedd y bil gan Josh Jones. Jones ymlaen. Dim cam sefyll yn erbyn Jonshan. Jonshan i ennill y gêm. A mae wedi methu unwaith, ac oedd hi ar y linell gan Chris Evans. Ac unwaith eto, mae Rhys Wilson yn arwr dros Llansawel. Wedi dod i'r adwy tro ar ôl tro y prynhawn yma i gadw Llansawel yn y gêm.